Ég heiti Valgerður Árnadóttir og ég að bjóða mig fram í prófkjöri Pírata í borginni. Ég bý í Reykjavík og tveggja barna móðir og hef verið virk í félagsstörfum barna minna, bæði í skóla og íþróttafélaginu. Ég einnig framkvæmdastjóri samtaka grænmetisæta og með mitt eigið viðburðafyrirtæki sem að leggur áherslu á að halda viðburði með kvenkyns listamönnum. Mér þykir húsnæðisvandinn vera brýnasta verkefni í borginni. Það þarf að útvega húsnæði á viðráðanlegu verði fyrir alla. Það þarf að hætta að byggja hótel í miðborginni og þétta byggðina og byggja íbúðir bæði fyrir fjölskyldufólk og nemendur. Og það er líka ástæð fyrir því, húsnæðisvandinn er líka ástæð fyrir því að fólk er í greiðsluvanda og þetta er mikilvægur liður í því að útrýma fátækt í Reykjavík. Skólamál eru mér kær. Ég vil auka útivist og hreyfingu í skóla. Ég vil auka framboð grænmetisfæðis og ég vil laga tómstunda og íþróttaiðkun að þörfum barna og áhugasviði þeirra. En eins og staðan er nú er 75% brottfall unglinga úr íþróttum. Og það er vegna þess að það er verið að miðast að því að ná sem mestum árangri og keppa en ekki að leggja áherslu á hreyfingu og félagsskap fyrir barnið. 40% borgarbúa eru gæludýraeigendur og stór hluti þeirra eru hundaeigendur sem borga gjöld til borgarinnar fyrir að eiga hund en það er ekki verið að mæta þörfum þeirra og þjónustu og ég vil auka hundasvæði í hverfum borgarinnar og gera þau aðgengileg og skemmtileg fyrir hunda og eigendur þeirra. Og það er komin mjög róttæk og skemmtileg stefna í dýravelferðarmálum hjá Pírötum. Ég bara hlakka til að takast á verkefnin.